Ablade. Ablade abii kɛ weku, ablade abii toibolɔi kɛ kwɛlɔi, nyɛkwɛɔ Blema TV. Ni wɔkɛ nyɛ yɔɔ nɛɛ, ni ji Sempe fɛɛ Paramount Chief. Ni wɔle ni ji wɔtsɛ Nii Adote Otintor. Ebɔi niishwamɔ. Lɛ ji mɔ ni kɛdɛ ni na nuumo lɛ kɛ enine ewo ka mli ni ebɔi ekusumfeemɔ ni ji niishwamɔ ni wɔle ni every year nuumo lɛ efeɔ. Mikɛ bo yɔɔ nɛɛ, be ni okwɛ, bɛ o like, bɛ o share, bɛ nyɛmimɛi ni yɔɔ maŋsɛɛ amɛna akɛ ni ji wɔtsɛ. Ofainɛ kɛ ekusum lɛ feemɔ ni wɔle ni every year efeɔ. Nuumo lɛ ji mɔ ni ona, ni ona akɛ ebɔi ekusumfeemɔ akɛ baaki eshwã. Kɛji wɔtsɛ fã eyɛ shia ni esa akɛ kusum naa, eya ni eyatsu nɛkɛ kusum nɛɛ yɛ jɛmɛ. Ni ona akɛ efa pɛ ni efo gbɛ mli pɛ, eclear dɛ ni esa akɛ eya ni eyatsu kusum lɛ, ebɔ mɔdɛŋ ni ebote jɛmɛ ni eyatsu. Tsu kusum ni sa. Ji nɔ ni ona, kɛji okwɛ, okumɔ nyamɔ kɛ nibii ni ona akɛ oblayei kɛ oblayei abii ni yɔɔ shia mli, amɛnyaa nuumo lɛ. Ejaakɛ, mikɛɛ nyɛ akɛ kɛji wɔfɛɛ wɔfee ekome lɛ, ebaaha ni Ga ahi. Ni wɔfɛɛ wɔle akɛ Ga hilɛ lɛ, ekomefeemɔ nɔ ni baaha ni Ga hilɛ ehi kɛha wɔfɛɛ. Ejaakɛ ekomefeemɔ nɔ baaha ni Ga hilɛ ehi waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Bɔ ni mikɛ bo yɔɔ nɛɛ, nyɛmimɛi ni wɔfɛɛ wɔle ni amɛjɛ Anɔ, ni ji Togo ni amɛfɛɛ amɛba, ni amɛbawa nuumo lɛ ni etsu ekusum. Bɔ ni feemɔ ni ona jeee nyɛmimɛi Ghanabii aloo Gamɛi, ni ji Sempebii pɛ ji mɛi ni ona yɛ kusumfeemɔ nɛɛ mli, shi nyɛmimɛi ni jɛ Anɔ kɛ esɔɔti esɔɔti ni ji Sempebii fɛɛ ni amɛba ni amɛtsu nɛkɛ kusum nɛɛ. Wɔyɔɔ Paramount Chief ni ji Nii Adote Otintor kɛ etsɛi fɛɛ ni ona akɛ ŋmɛnɛ kusumfeemɔ eya nɔ waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Kɛji okwɛ, ona akɛ yi. Mikɛ bo yɔɔ nɛɛ, kɛji okwɛ, ona akɛ abo shwe, abo shwe waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Abo shwe. Ona akɛ wɔtsɛ eya atade wo mli, ona akɛ ŋmɛnɛ lɛ, atade wo mli. Atade wo mli. Suku ko kwraa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Kusum kwraa ni esa akɛ wɔtsɛ abafee. Ebɔ mɔdɛŋ ebafee kusum lɛ ni egbe naa ni etsa ekusum lɛ feemɔ nɔ. Kɛ okɛ ohiɛ wo mli, ona akɛ asafoi loo, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, Sempe akrowa bibii fɛɛ ni yɔɔ shishijee. Sempe akrowa bibii ni yɔɔ shishijee, ona akɛ amɛfɛɛ amɛba ni nifeemɔ efee fɛo, because ona majiatsɛmɛi bibii ni eyɔɔ wɔtsɛ ni ji Nii Adote Otintor shishi fɛɛ, amɛfɛɛ amɛba ni amɛha ni nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ eya nɔ fɛfɛo waa. Wɔtsɛ fee ekusum lolo. Ekome krɛdɛɛ ni esa akɛ eshwa kɛya. Wɔkɛ nyɛ, wɔkɛ fɛɛ banyɛ gbɛ nɔ. Blema TV ji he ni okwɛɔ. Mɔ ni kɛ adafitswaa nɛɛ lɛ hu anyɛ. Migbɛi ji Weku TV nyɛnuɔ yɛ kpaa nɔ. Weku TV nyɛnuɔ. Akɛ wɔfee walɔ. Ni wɔtaoɔ akɛ Ga Adaŋme aloo Ga Mashi, ema shi jogbaŋŋ. Nɔ fɛɛ nɔ feemɔ. Wɔbɔ wɔhe mɔdɛŋ ni ona wɔ fɛɛ yɛ jɛmɛ. Wɔfa Ga, wɔfa Ga. Kɛji Ga jɔ, ejɔ ha wɔ fɛɛ. Kɛtsɔ nifeemɔ mli, kɛ nyɛmɛi komɛi baana sanegbaa. Kɛ nyɛmɛi komɛi, kɛ tsɛmɛi komɛi baana sanegbaa. Because kɛji okwɛ afi nɛɛ kusumfeemɔ kɛjɛ yɛ kpaa mli gbɔlemɔ tɔɔ ni ona akɛ Ga Hɔmɔwɔ afi nɛɛ lɛ, ebaafee fɛo. Because kɛji okɔ ohiɛ baawo mli ni obaakwɛ, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, nyɛ ni ji haaji ayɛlɛ yeli lɛ, it was selling, it was showing as a signal. Kɛkɔ bɔ ni wɔ Hɔmɔwɔ kusum yeli lɛ aya lɛ waa diɛŋtsɛ. Ona nii, bɔ ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, kusum ni efee fɛo. Kusum ni efee fɛo waa diɛŋtsɛ, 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 diɛŋtsɛ. Kusum ni efee fɛo waa. Yɛ ni ena miishɛɛ waa. Okwɛ kɛjɛ sɛɛgbɛ kɛba fɛɛ. Sempe akrowa bibii lɛ fɛɛ, they are united. They are very, very, very united. They are very, very united. Ona akɛ nyɛmi ele nyɛmi, shia bibii fɛɛ. Ona nii, ejaakɛ nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ peace and unity. Ekomefeemɔ kɛ suɔmɔ baa wɔsɛɛ. Be bibii, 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 bibii. Kɛ maŋsɔ tsɔɔ, eha ni mɛni, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, jɛkɛmɔ kɛ abuufeemɔ baa wɔsɛɛ. Ona nii. Oo, miikpa fai, shia bibii, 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 bibii ni yɔɔ Ga tsɛ naa, ni be bibii, bibii kɛ maŋsɔ yaa nɔ. Nyɛhaa wɔbɔa mɔdɛŋ ni wɔtsa wɔ, ni wɔkɛ wɔya fee, ni bi ale tsɛ, bi tsɛ ale, atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, bi nii ale nii, ni naa ale naa. Ejaakɛ no ni baawa wɔ ni, baaha ni toiŋjɔlɛ, toiŋjɔlɛ eba wɔgbɛ nɔ. Ona nii, no ji nɔ ni onaa. No ji nɔ ni onaa akɛ Sempe Akwashi fɛɛ fee ekome. Ona akɛ nishwamɔ fɛɛ fɛo. Esa akɛ ona akɛ bɛ. Nɔ ni blɔfo tsɛɔ lɛ akɛ ni wɔshɛ akɛ aji, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, Ussher Fort, James Fort ni am. James Fort ni am ji he ni klɛŋklɛŋ ni wɔyɔɔ. Jɔɔ kɛya. Because wɔ fɛɛ wɔle akɛ kɛji eba lɛ nakai pɛ, Fort lɛ hu ji wɔtsɛ, eyafeɔ kusum lɛ hu yɛ, ejaakɛ amɛji maŋ. Kɛji eba lɛ jemawɔŋ, wɔyɛ kusum krɛdɛɛ kɛji eya, ni eyafeɔ. Wɔtsɛ baafee kusum ni sa. Fort, ni wɔshɛ, ebaagbiti, ebaashɔ ekomɛi. Ni akɛ kusum gbɛnaa, kusum gbɛnaa jiaŋ. Ona nii, kusum gbɛnaa jiaŋ. Kɛ ni wɔle, ebaabote Fort lɛ mli ni kusum krɛdɛɛ ni esa akɛ afee lɛ, ni eya ni eyafee. Ji nɔ ni ona akɛ agbele Fort lɛ ni wɔtsɛ ebote jɛi ni kusum krɛdɛɛ ni esa akɛ afee lɛ, eya ni eyafee. Toibolɔi kɛ kwɛlɔi, ni mikɛ nyɛ yɔɔ ni matsɔ nɛkɛ gbɛ nɛɛ nɔ ni makpa wɔtsɛ ni ji, te atsɛɔ lɛ tɛŋŋ, Mama fai, akɛ okwɛ bɔ ni Fort lɛ yɛ very, very bad. Oyɔɔ kusum klɛŋklɛŋ ni esa akɛ wɔtsɛ atsu yɛ ni ji prison fo a, ya dɛ mli, aloo James Fort, ni kɛ wɔ modern ni atsu nii, ni kɛ bo yɔɔ nɛɛ, eje kpo yɛ James Fort, eka etsu ekusum lolo. No nyɛmimɛi, come on, nyɛhaa wɔbɔlea akutu naa wɔkpea. Ni wɔkɛ wɔtsui fɛɛ Blema TV. Blema, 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 tɛ sane hewɔ. Come on, twa, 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 twa omanye aba. Yaw. Enɛ Ga maŋ nɔ, wɔkã mli sɔŋŋ. Kɛjɛ Osu, kɛyagbe Labadi, Teshie, Nungua, Tema New Town, Labone, Ga Mashie. Ekã mli. Yeah. Hey, ni sɛɛ anu akɛ Blema, Blema ji nɔ ni wɔkɛɔ bianɛ po diɛŋtsɛ efee wɔ fɛo tsɔ. Shi agbele mli, agbele mli, awo wɔna akɛ Gamɛi, Gamɛi feee nɔ ko. Shi akɛ Blema, Blema TV. Minyɛmi, amɛmiishwɛ kɛ amɛle nɔ ko, amɛgbele amɛnɔ. Blema TV sane yɔɔ, come on, Blema. Nɔ ni atsɛɔ Blema tututu efee, wɔbaagbele naa wɔtsɔɔ nyɛ. Nyɛkpa nyɛshia sɛɛ kwraa kwraa ni wɔnu, wɔnu nii. Blema TV sane yɔɔ, Blema TV, come on. Ha, wɔgbele wɔnine, Blema TV. Efɔɔ kɛkɛ. Ga maŋ shikpɔŋ, Ga maŋ nɔ ni. Ni kɛ nyɛyɔɔ nɛɛ kusum klɛŋklɛŋ ni wɔ, esa akɛ wɔtsɛ atsu lɛ. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, yɛ ni ji James Fort, etsu ata. Etsa eniishwamɔ nɔ lolo. Ablade abii, bɔ ni nyɛkwɛ, nyɛ like, nyɛ share kɛha nyɛmimɛi lɛ hu ni yɔɔ maŋsɛɛ ni amɛnyɛ amɛba afi nɛɛ. Amɛna nɔ ni yaa nɔ klɛŋklɛŋ yɛ Ga Hɔmɔwɔ Festival. Agbɛnɛ kɛ Sempe Hɔmɔwɔ nishwamɔ. Tamɔ bɔ ni mikɛɛ nyɛ, mikɛɛ nyɛ akɛ maji bii fɛɛ ni yɔɔ Sempe shishi fɛɛ yɛ biɛ. Mina majiatsɛmɛi srɔtoi srɔtoi ni amɛfɛɛ amɛje nɔ yɛ Sempe akrowa bibii amli. Amɛkɛ amɛ asafoiatsɛmɛi fɛɛ yɛ biɛ. Ejaakɛ wɔfɛɛ wɔle akɛ amɛtsɛ, ni ji Nii Adote Otintor, biɛ fɛɛ agbɛnɛ kɛ the Mankralo of the Ga State. Ni wɔle akɛ lɛ ji the Mankralo kɛha Ga Maŋtsɛ sɛi kɛ Ga State lɛ fɛɛ, lɛ ji mɔ ni ekpe miteɔ ni oshwa nɛɛ ni mikɛ bo wieɔ. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, he ni wɔshɛ kɛ nishwamɔ ji Lighthouse. Niiamli. Eji he ni wɔdamɔ nɛɛ. Afi fɛɛ afi kɛ be sane. Wɔle akɛ, kɛ eshɛ afi pɛ, afi lɛ, ni saji. Hello? Wɔle akɛ afi fɛɛ afi lɛ, ni saji. Wɔle kɛ eba ni ona ko, esa akɛ obɔ mɔdɛŋ ni oye. Kpakpa, aloo abɔnto nɔ ni mikɛ nyɛ wieɔ po nɛɛ. Mɛi tee sa mli, amɛteee shi dɔŋŋ. Kɛji ona nakai gbɛ ni ŋmɛnɛ aŋmɔ kɛkɛ bo lɛ, esa akɛ ona oye. Akɛ afi fɛɛ afi lɛ, kɛ mli saji. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, kusum nɛɛ esa akɛ wɔtsɛ etsu yɛ Ussher Fort, James Fort niiamli kɛmiiba Lighthouse ebatsu. Oo, ekɛ nishwamɔ ku esɛɛ kɛmiiya. Ni shia shia ji komɛi ni eshɛ. Ni esa akɛ atsu kusum lɛ jɛmɛ ni atsu. Hewɔ, bianɛ, nuumo lɛ, etsɔɔ aloo kɛmiiya shia shia ekomɛi mli. Eshɛ ni kusum lɛ, aloo, kusum lɛ feemɔ ni ji nishwamɔ, eyashwa yɛ jɛmɛ. Okwɛ wɔtsɛ, ŋmɛnɛ ra wulamɔ. Aloo atade wo mli. Atade ni wɔ fɛɛ waa diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ, diɛŋtsɛ. Wɔ fɛɛ waa diɛŋtsɛ. Ni mikɛ bo wieɔ nɛɛ, kɛji ona mɛi falɛ ni nyiɛ nifeemɔ sɛɛ, jeee shwamɔ. Mɛi falɛ ni nyiɛ nifeemɔ nɛɛ sɛɛ, jeee shwamɔ. Ejaakɛ tamɔ bɔ ni mikɛ mla ni mikɛɛ nyɛ akɛ, kɛji ekomefeemɔ ba pɛ, kɛji ekomefeemɔ ba pɛ, ehaa ni mɛni, suɔmɔ, ni ji nyɛmi su, toiŋjɔlɛ ba. Kɛji okwɛ secret about Sempe, ona akɛ it's about unity and togetherness.